Stòiridh CBeebies. Hello. Is mise Ruairidh, agus tha mi a' dol a leughadh stòiridh dhut a-nochd. Chan eil e fèar, ghearain an t-uilebheist. 'S e Dè do charaid-sa, chan e caraid Susie. Bhon àm sin, cha do dh'fhàg an t-uilebheist uain-shùileach a thaobh. Faodaidh an dorchadas a bhith eagalach. 'S dòcha gu bheil thusa a' faireachdainn an aon rud. Uill, tha mi a' smaoineachadh gu bheil an dearbh stòiridh agam a chuidicheas sinn. Phriob na sùilean aig Sienna. 'S urrainn dhut bruidhinn? Rinn Luna gàire. Nach eil fhios gun urrainn? Tha mise an seo airson sealltainn dhut nach eil an oidhche idir eagalach. Tha i làn charaidean deàlrach. A bheil thusa blàth agus cofhurtail? Tha mi an dòchas gu bheil, oir tha stòiridh agam dhut. Cò a-nis tha siud aig an àm seo a dh'oidhche, smaoinich Percy. Chaidh e chun an dorais is choimhead e a-mach. An sin, air leac an dorais, bha feòrag. Bha coltas fuar is truagh oirre. Chan fhaigh mi cadal, Phercy, thuirt an fheòrag. Tha mo leabaidh fo shneachd. Halò, is mise Ellen. Tha mi an dòchas gu bheil thu a' suidhe gu cofhurtail oir tha stòiridh agam dhut. Tha caraid a dhìth orm, thuirt an rìgh. Bha fios aige dìreach a bh' aige ri dhèanamh. Halò! ghlaodh an rìgh. Ach ruith a h-uile duine air falbh. 'S ann mu dheidhinn sligeanach a' gabhail pàirt ann an rèis a tha stòiridh na h-oidhche a-nochd. Seo an sligeanach as luaithe sa bhaile. Tha Mìr a' togail a' megaphone. Deiseil! Deònach! Siuthadaibh! Tha mi a' cur aon chas mu choinneamh na tèile. Tha mi a' dèanamh sin a-rithist. Agus a-rithist.